سالو لي بيو، في الدرس ديال اليوم هو لا تكتونيك دي بلاك. مستعدين؟ يلا نبداو. ديما فاش كيوقع شي زلزال كيشرحوا لنا في الاخبار باللي شي صفيحه بلاك تحركات، ولكن فاش كنشوفوا الخريطه كنقولوا فين هما هاد لي بلاك اللي كيتحركوا. دونك اول حاجه غادي نشوفو هي نظريه زحزحه القارات، لا تيوري دو لا ديريف دي كونتينون. نظريه زحزحه القارات ولا لا تيوري دو لا ديريف دي كونتينون هي واحد النظريه اقترحها العالم الفريد فيغنر سنه 1912. هاد النظريه كتقول بلي قبل 250 مليون سنه كانت القارات ملتحمه مجموعه وكتشكل لنا واحد الكتله قاريه واحده، يعني ما كانوش القارات بزاف، كانت قاره واحده ولا كتله قاريه واحده تسمى لابونجي ولا اليابسه الوحيده. وهذيك اليابسه الوحيده فهي كانت محاطه بمحيط واحد يسمى بونتالاسا. من بعد تجزأت هذيك الكتله القاريه الى عده قارات، وهذوك القارات تباعدوا عن بعضهم البعض تدريجيا مع مرور ديال الزمن، وتزامن ذلك مع نشوء واتساع المحيط. دونك شنو المفاد ديال هاد لا تيوري دو لا ديريف دي كونتينون؟ Wegener, qui est un explorateur et géophysicien allemand, était le premier à émettre l'hypothèse de la dérive des continents en 1912. Où la théorie m'a fait dire que les continents autrefois, réunis en une seule masse continentale appelée ou la nommée Pangée, se sont dispersés pour atteindre leur position actuelle. Alors, qu'est-ce qu'un chauffe-eau الوثيقات بجوج؟ الوثيقه الاولى كتمثل لينا لا بونجي دو فيغنر. هنا كنشوفوا كتله قاريه واحده، ماشي بزاف ديال القارات، افريقيا امريكا دو سود الى اخره، بل كنشوفوا كتله قاريه واحده سميناها لا بونجي ومحيط واحد سميتو بونتالاسا. وهنايا كنشوفوا لا بوزيسيون اكطويل دي كونتينون، يعني المواقع الحاليه ديال مختلف قارات العالم. شنو كنلاحظوا؟ باللي القارات اللي كانوا اوترفوا مجتمعين وكيشكلوا لنا الكتله القاريه الوحيده لا بونجي، فهنايا اي سو سون ديسبيرسي، تجزؤوا الى عده قارات، تباعدوا فيما بينهم تدريجيا مع مرور الوقت، واعطاونا هاد لا بوزيسيون اكطويل اللي كنشوفوا حاليا. قدم فيغنر مجموعه ديال لي زارغومون، براهين لاثبات صحه نظريه زحزحه القارات. منهم مورفولوجيك، البرهان الهندسي ولا المورفولوجي، لارغومون جيولوجيك، البرهان الجيولوجي، والبرهان المستحاتي، لارغومون باليونتولوجيك. نبداو بالبرهان المورفولوجي ونستعنوا بهذه الوثيقه اللي كتمثل لينا لي دو كونتينون افريك وامريك دو سود. الى قرنا بين الساحل الغربي ديال القارة الإفريقية والساحل الشرقي لأمريكا الجنوبية، شنو كنلاحظو؟ كنلاحظو بلي كاين واحد التكامل وواحد التطابق. بحال هنايا جينا ولصقناهم بحال دو بياس دو بوزل، لاحظنا بلي كاين تطابق تام بين هوامش هاد جوج القارات. هاد الملاحظة ديال وجود تكامل وتطابق بين هوامش القارات كنلاحظوه في مختلف قارات العالم. حنا خدينا المثال ديال افريقيا وامريكا الجنوبيه. شنو كياكد لينا هذا التكامل؟ فهاد التكامل كياكد لينا بلي شحال هادي القارات كانوا كاملين ملتصقين وملتحمين وكيشكلوا لينا كتله قاريه واحده اللي سميناها لا بونجي. دونك بور لارغومون مورفولوجيك اون رمارك كو لي كونتور دي بلاتو كونتيننتو دو لا بلوبار دي كونتينون كوانسيد او نيفو دو لور فورم، يعني انهم كنلاحظوا واحد التكامل وتطابق بين هوامش مختلف قارات العالم. وحنا خدينا هاد ليكزامبل سو كي طوندري ا مونطري كيل يا بليزيور مليون داني سي كونتينون ايتي اكولي. دونك شنو كياكد لينا هاد التكامل؟ فهو كياكد على ان قارات العالم كانت على شكل كتله قاريه واحده في الماضي، شيء اللي بغى يثبتو لينا الفريد فيغنر.
تاني برهان قدمو فيغنر باش يثبت صحة نظرية ديالو هو البرهان الجيولوجي ولا الصخري لارغومون جيولوجي، ونستعنو بهاد الوثيقة اللي كتمثل لنا خريطتين جيولوجيتين ديال كل من افريقيا و امريكا الجنوبية. واحد باللي كاين واحد صخور قديمة كيتجاوز الأمر ديالها جود المليار ديال السنين في كل من الجهة الغربية ديال افريقيا والجهة الشرقية ديال امريكا الجنوبية. دونك على شنو كيدل وجود صخور من نفس النوع ومن نفس العمر على قارات متعددة؟ هنا خدينا غير ليكزامبل ديال افريقيا وامريكا الجنوبية، فهاد صخور كتدل على وجود واحد التكامل ما بين هاد الكتل الصخرية، الشيء اللي كيأكد نظرية فيغنر. دونك بور لارغومون جيولوجيك لا كوريسبوندانس دي ستركتور جيولوجيك انتر لافريك اي لاميريك دو سود. ندوزو دابا لارغومون باليونتولوجيك ونستعنو بهاد الوثيقة. كشفوا العلماء على وجود مستحاثات ديال نباتات وحيوانات في مناطق متعددة من القارات. فهاد الوثيقة اون فانتيغيسي لافريك و لاميريك دو سود، وكيف كنشوفوا كنلاحظوا واحد التشابه وتماثل بين مستحاثات كتنتمي لنفس الحقبة التاريخية في كل من افريقيا وامريكا الجنوبية، بحال مثلا جلوسوبتيريس وهي واحد المستحاثة نباتية، وميزوسوروس وهي مستحاثة حيوانية لحيوان زاحف منقرض. هاد الكائنات الحية ما كانش بامكانها تقطع المحيط الاطلسي باش يجيو يعيشوا في قارة اخرى. إذن كيأكد هذا التماثل الاستحاتي على أن القارات كانت على شكل كتلة قارية وحيدة في الماضي اللي سميناها لا بونجي. بور لارغومون باليونتولوجيك اون روتروف لي فوسيل دي ميم انيمو اي فيجيتو دو ميم اج سور دو كونتينون. خدينا ليكزامبل ديال لافريك و لاميريك دو سود. لي اتر فيفون نوري با لا بوسيبيليتي دو ترافيرسي لوسيان اتلانتيك pour venir vivre sur un autre continent. اذا ما كانوش يقدروا يقطعوا المحيط الاطلسي باش يمشيو يعيشوا في قاره اخرى. اذا شنو كيعني هذا الشيء بلي لي دو كونتينون اللي هما افريقيا وامريكا الجنوبيه كانوا ملاصقين؟ وهذا الشيء كياكد النظريه ديال فيغنر. دونك شفنا ثلاثه ديال البراهين، لارغومون مورفولوجيك، لارغومون باليونتولوجيك، ولارغومون géologie. Malgré tous ces arguments, Alfred n'aurait pas pu convaincre les scientifiques de l'époque de sa théorie et en faire une théorie scientifique. يعني بالرغم من هاد لي زارغومون اللي شفنا، الفريد ما قدرش يقنع العلماء اللي كانوا في هذيك ليبوك بهاد النظريه ديالو. علاش؟ car il n'a pas pu expliquer la cause derrière ce détachement des continents, c'est-à-dire le moteur de la dérive des continents. حيت ما قدرش يشرح ليهم علاش هادوك القارات ما بقاوش ملاصقين وتباعدوا على بعضياتهم، يعني ما قدرش يشرح ليهم لو موتور دو لا ديريف دي كونتينون. مي اوجوردي غراس او بروغري سيانتيفيك دون ديفيرون دومين اون ا بو ميتر ان ايفيدونس سو ديبلاسمون او ميليمتر. ولكن اليوم بفضل التقدم العلمي في بزاف ديال لي دومين قدرنا نثبتوا حركيه الصفائح التكتونيه فيما بينها وقدرنا نحسبوها او ميليمتر بري. كاين تقنيات حديثه لقياس حركيه الصفائح بحال مثلا لوتيليزاسيون ديال لو جي بي اس في الاقمار الصناعيه كتخلينا نثبتوا هاد حركيه الصفائح التكتونيه. اي دونك كوم اون ا دي كونفيرمي لي موفمون دي بلاك تكتونيك لي زون بارابور او زوتر، اي ميم قدرنا نون سولمون كونفيرمي لي موفمون دي بلاك تكتونيك مي اوسي لي ميزوري او ميليمتر بري. الوغ مانتونون كون ا فيو لي ارغومون كو فيغنر ا ابورتي en faveur de la dérive des continents dans la réalité, on passe à la deuxième partie liée à la notion de plaque. مفهوم الصفيحة شنو هي بعد هاد لابلاك اللي كتحرك واللي تبعدات واللي خلات الكتلة القارية الوحيدة لابونجي تولي لينا بزاف ديال القارات. ناخدو الوثيقة الأولى اللي كتبدل لينا لا ريبارتيسيون مونديال ديال لي سيزم، يعني فين كنلقاو الزلازل في العالم. هاد النقاط كيمثلو لينا لا ريبارتيسيون دي سيزم دون لو موند. الوثيقة الثانية كتمثل لينا لا ريبارتيسيون مونديال دي فولكان ولا دو فولكانيزم. دونك كنشوفو هنايا البراكين اللي كاينين في العالم. الا خدينا الخريطات بجوج وحطيناهم على بعضياتهم غادي نشوفو بلي كاين واحد التطابق بين توزيع هاد جوج ديال الظواهر، يعني الزلازل والبراكين، فهما كيتوزعوا بشكل منتظم على شكل واحد الاحزمه اللي كتقسم سطح الكره الارضيه الى مناطق
شاسعه وهادئه اللي كنسميهم صفائح تكتونيه او صفائح صخريه بلاك تكتونيك او ليتوسفيريك. دونك شنو هي اون بلاك تكتونيك؟ فهي واحد الصفيحه صخريه قطعه صلبه وهادئه نسبيا من سطح ديال الكره الارضيه، كيحدوها واحد المناطق ضيقه اللي كتعرف نشاط زلزالي وبركاني. دونك les volcans et les séismes ne sont pas répartis au hasard sur la planète. Ces activités, yani les volcans ou les séismes, sont répartis en lignes délimitant des plaques tectoniques qui sont en mouvement. Yani annahum mtwazi'in bchakl muntadim ala chakl ahzima katqassem kura al-ardiya ila zone vaste stable li huma safa'ih tectoniya ou zone étroite active li kanchoufou fihom les volcans ou les séismes. وهاد لي بلاك هاد صفائح فهما موبيل لي زون بارابور او زوتر، يعني كيتحركوا اي لوغ موفمون ترانسفورم لا سيرفاس دو لا تير. ناخذ دابا هاد الوثيقه اللي كتمثل لينا اون كارت مونديال دي ريبارتيسيون دي بلاك ليتوسفيريك، كتمثل لينا صفائح التكتونيه اللي كيتوجدوا على سطح الكره الارضيه. فكيف كنشوفوا سطح الارض عباره عن واحد لو بوزل ديال هاد لي بلاك. فهنا كيف كنشوفوا فهو مقسم الى 12 صفيحه، الا جينا نحسبوهم غادي نلقاو بلي هما 12 صفيحه كتختلف من حيث المساحه، بحال مثلا هذه كبر من هذه والنوع ديالها. كاين صفائح محيطيه دي بلاك اوسيانيك بحال لا بلاك باسيفيك ولا بلاك نازكا. هنايا لا بلاك نازكا وهنا كنشوفوا لا بلاك باسيفيك. كاين اوسي دي بلاك كونتينونتال بحال مثلا لا بلاك تورك و دي بلاك ميكست، يعني صفائح قاريه محيطيه بحال لا بلاك افريكان ولا بلاك امريكان. كيف قلنا الصفائح ولا لي بلاك فهما كيتحركوا فيما بينهم، لي بلاك سون موبيل لي زون بارابور او زوتر، وكينجم على هاد الحركيه يا اما دي موفمون دو ديفيرجانس يعني تباعد ديال القارات، بحال مثلا صفيحه افريقيا وصفيحه امريكا الجنوبيه، ولا دي موفمون دو كونفيرجانس يعني تقارب بحال مثلا صفيحه امريكا الجنوبيه وصفيحه ناسكا، ولا دي موفمون دو كوليزيون يعني اصطدام. ومني كيكون اصطدام كيكون عندنا لا بيرت دو بلاك تكتونيك اي لا فورماسيون دو شين دو مونتان. هنا دي زون ديكارتمون دي بلاك يعني التباعد، وكاين دي زون دو رابروشمون. شنو هما الظواهر الجيولوجيه؟ Quels sont les phénomènes géologiques les qui ont eu lieu dans les zones d'écartement? Dans les zones d'écartement, qui connaissent choukouk, soudou, fawalik, donc rift, des fissures ou failles normales. Fawalik adia. Qui connaissent des séismes, zelazil. كيكون عندنا براكين تحت الماء دي فولكان سو مارين، و كيكون عندنا نشوء محيطات لا فورماسيون دوسيان. و في لي زون دو رابروشمون كيكون عندنا واحد الحفر في المحيط خنادق كنسميهم لي فوس اوسانيك، كيكون عندنا توران بركاني دي زيروبسيون فولكانيك، كيكون عندنا نشوء سلاسل جزر بركانيه لا كرياسيون دو سيريديل فولكانيك، كيكون عندنا زلازل، تيكون تشكيل دي سلاسل جبليه فورماسيون دو شين دو مونتان، وتيكون ارتفاع محيطات ديسباريسيون دوسيان. الى عقلتوا على السؤال اللي طرحنا قبيله قلنا كيفاش كيتحركوا لينا هاد الصفائح، شنو هو لو موتور دو ديفيرجانس دي بلاك تكتونيك. الفقره الاخيره في درس اليوم هي لينيرجي على اوريجين دو لا موبيليتي دي بلاك، الطاقه المسؤوله على حركيه الصفائح ولا مصدر الطاقه المسؤول عن حركيه الصفائح. كيف شفنا كاين دي زون دو ديفيرجانس دي زون دو كونفيرجانس و دي زون دو كوليزيون، وهاد الشيء نيسيسيت واحد لينيرجي. منين كتجينا هذيك لينيرجي؟ ناخذ هذه الوثيقه باش نفهموا لا فارياسيون دو لا تمبيراتور اون فونكسيون دو لا بروفوندور، يعني تغيير ديال درجه الحراره حسب العمق. كيف كنلاحظوا الا شفتوا في هذا المنحنى
Alors, on a la température ou on a la profondeur en kilomètres. Donc, on remarque que la température de la soukhour, donc la température des roches, augmente avec la profondeur. Car la double degré de la soukhour, quand elle s'affûte, elle mesdna le omq. Hadik l'augmentation, hadak tezayoud de la degré de la harara, kansmiou le gradient géothermique. Les huwa la variation de température en fonction de la profondeur. Ou les huwa en moyenne 30 degrés Celsius par kilomètre. Ou la fin qui fâche, katra lina had haraka de la safa'ih. Donc, on a la loitiqa hadji, quand je vois un océan, ou on a un continent. Mais qui fâche, qui t'harkou lina had safa'ih. Donc là, on va expliquer le moteur de la mobilité des plaques. Alors, haraka de safa'ih, katra j'ai, il a tabadoud wahd taqa, dakhiliya de l'art, biwasitat wahd tayarat, kansmiwoum tayarat l'haml. En français, les courants de convection. Ou wujoud aussi, wahd les forces entre les plaques. On a remarqué que la température des roches augmente avec les profondeurs. Je fais un rappel à ce que je fais. Même pas d'image de ce rôle magmatique, les roches magmatiques, ou de la terre de la harara, de la harara, il y a bzaf, ce qu'on appelle le magma. Le magma, c'est ce qui est un peu de la taqa. C'est le magma qui est un peu de la taqa. C'est le tibrid. الشيء اللي كينتج عليه النقل ديال الطاقه كينتج عن ذلك على السطح شنو تباعد ما بين الصفائح la mise en place du magma suite à la fusion des roches magmatiques sous l'effet d'une très haute température traduit la production d'énergie ce magma étant bouillant il amorce alors une montée vers la surface pour un refroidissement créant ainsi un transport d'énergie cela se traduit en surface par un écartement des plaques après شنو كيوقع ملي كتبرد على السطح كترجع تغوص في الاعماق هذا الرجوع او الغوص في الاعماق كينتج عليه تقارب ديال الصفائح donc une fois refroidi en surface la matière replonge vers les profondeurs cette descente conduit à un rapprochement des plaques donc هذه الحركيه ديال الماغما كينتج عليها واحد التيارات ديال الحمل les courants de convection اللي كيفسروا لينا تباعد ou taqarub dial qarrat. Donc ce mouvement du magma provoque des courants de convection qui expliquent la divergence ou la convergence des plaques. Donc dabba fhamna la mobilité des plaques ou l'énergie à l'origine de la mobilité des plaques. Ou bach nkhtabrou lma'arif dialna, ghadi ndirou wahed le petit quiz. Première question, cite quelques plaques tectoniques comme on a vu dard dialna, on compte 12 plaques tectoniques sur la surface de la Terre. خليليكم مهل التفكير. On prend l'exemple de la plaque pacifique, la plaque arabique, plaque antarctique ou la plaque des Caraïbes. Dozusu Altani cite quelques phénomènes géologiques qui se déroulent dans les zones d'écartement. Rasnandkro, بعض الظواهر الجيولوجية اللي كوقعوا لينا في مناطق تباعد صفائح تكتونية. قلنا بلي في لي زون d'écartement de les plaques, on peut observer des rifts ou failles normales, des séismes, des volcans sous-marins et la formation d'océans. Troisième question, cite quelques phénomènes géologiques qui se déroulent dans les zones de rapprochement. اذكر بعض الظواهر الجيولوجية اللي كتوقع لينا في مناطق التقارب. نخلي لكم مهلة للتفكير. Alors, je fais d'ars diana bli les phénomènes géologiques qui se déroulent dans les zones de rapprochement des plaques sont la présence de fosses océaniques, le khanader, les éruptions volcaniques, la création de séries d'îles volcaniques, des tremblements de terre, la formation de chaînes de montagnes et la disparition d'océans. Donc, rajin dkrou ghir bad dawahir.
سؤال رابع كيقول explique le moteur de la mobilité des plaques. يعني شرح لنا le moteur de الحركية ديال الصفائح. نخلي لكم مهلة للتفكير. Alors, في الدرس ديالنا قلنا بلي la mobilité des plaques est due à la dissipation de l'énergie interne de la Terre par des courants de convection et à la présence de forces entre les plaques. قلنا بلي la mise en place du magma suite à la fusion des roches magmatiques sous l'effet d'une très forte température traduit هذيك la production d'énergie. Quand هذاك المغما اللي déjà étant bouillant, il amorce alors une montée vers la surface pour un refroidissement, créant ainsi un transport d'énergie, où Hachi se traduit en surface par un écartement des plaques. Après, une fois Hadik, le magma refroidit en surface, la matière replonge vers les profondeurs, où Hadik, la descente conduit à un rapprochement des plaques. Donc, ce mouvement de le magma provoque des courants de convection qui expliquent la divergence ou la convergence des plaques. سؤال خامس associe chacun des mots ou groupe de mots à sa définition. Donc on a des mots bien des groupes de mots ou عندنا des définitions et il faut associer chacun des mots à sa définition. Donc عندنا divergence, plaque tectonique ou lithosphérique, gradient géothermique, convergence, rift et collision. Premièrement, affrontement de deux continents suite au rapprochement de deux plaques. Ou fissure est un fossé d'effondrement limité par des bords plus ou moins surélevés. Mouvement de rapprochement de deux plaques tectoniques. Mouvement d'écartement de deux plaques tectoniques. Variation de la température du globe terrestre. Vaste surface du globe géologiquement peu ou pas active. نخلي لكم مهلة للتفكير. Divergence, c'est quoi? C'est un mouvement d'écartement de deux plaques tectoniques. Très bien. Plaque tectonique ou lithosphérique, c'est une vaste surface du globe, géologiquement peu ou pas active. Gradient géothermique, variation de la température du globe terrestre. Convergence, mouvement de rapprochement de deux plaques tectoniques. Rift ou fissure est un fossé d'effondrement limité par des bords plus ou moins surélevés. Voilà, et dernièrement, collision, c'est un affrontement de deux continents suite au rapprochement de deux plaques. On passe à la sixième question. En considérant la forme des continents africains et sud-américains, formule une hypothèse Faradaya pour montrer la disposition relative des deux à l'époque de la Pangée. En prenant en considération la forme de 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 la disposition de la forme de la forme de la forme de la Alors, en considérant la forme des continents africains et sud-américains, كنلاحظوا بلي كاين هنايا ديجا واحد التكامل ما بين هوامش هاد الجوج. Donc شنو هي الفرضية ديالنا؟ فهي les continents africains et sud-américains étaient unis en un seul bloc, يعني كانوا مجتمعين ما كانوش مفرقين à l'époque de la Pangée. هادي هي الفرضية ديالنا. Question 7. À partir du document ci-dessous, le document Hada, indique les arguments qui expliquent que les continents africains et sud-américains étaient jadis unis selon la théorie de Wegener.
التمرين 6 ودانا فرضيه انه فوق ديال لابونجي كانوا القارات افريقيا وامريكا الجنوبيه ملتحمين انطلاقا من الوثيقه اللي سبقات اللي كتبين لنا واحد التكامل بين هوامش هاد القارات بجوج. دابا انطلاقا من هاد الوثيقه هادي خاصنا نحطوا البراهين لي زارغومون كي اكسبليك كو هاد لي كونتينون افريقيا وامريكا الجنوبيه كانوا ملتصقين. هاد البراهين خاصهم يشرحوا لينا علاش القارتين افريقيا وامريكا الجنوبيه كانوا ملتحمين سولون لا تيوري دو فيغنر. نخلي لكم مهله للتفكير. Alors, quand on observe le document, la première chose qu'on constate, c'est la similitude des lignes de rivage de l'Amérique du Sud ou de l'Afrique. Quand je fais bliquer une tekamul ben hawamish, had le qarat bjouj. Donc, hadi hiya awwal haja on observe. Similitude des lignes de rivage de l'Amérique du Sud et de l'Afrique sur la façade atlantique. Yani mjeha djel la façade atlantique. Deuxième chose qu'on observe, c'est la présence de fossiles anciens de 240 millions d'années. Mésosaurus, li huwa wahed reptile djel les lacs d'eau douce. Cynognathus, li huwa wahed reptile prédateur terrestre. Des régions, regardez, des régions assez semblables, mais l'Afrique ou l'Amérique du Sud. Alors que les deux, mais qu'ils ne peuvent pas traverser l'océan Atlantique, ben ils vont de l'Afrique, l'Amérique du Sud ou l'Amérique du Sud de l'Afrique. Il y a ni chenou, il y a ni had les deux zones semblables, qui nous parlent unies à l'époque de la Pangée, formant ainsi les milieux de vie respectifs de ces différents groupes de reptiles. Il y a ni had deux zones qu'arrêtent qu'à l'époque de la Pangée multiples ou qui clôt يابسة واحدة اللي كانت الوسط الطبيعي اللي كيعيشوا فيه هاد لي ريبتيل. سي alors ce qui explique que les continents africains et sud-américains étaient jadis unis selon la théorie d'Alfred Wegener. وهادشي اللي كيفسر لينا بلي القارة الافريقية والقارة ديال امريكا الجنوبية كانوا شحال هادي ملتحمين وملتصقين selon la théorie ديال Alfred Wegener. Alors, nous observons la présence de fossiles anciens de 240 millions d'années, des Cynognathus reptiles prédateurs terrestres et des Mésosaurus reptiles de lac d'eau douce dans des régions assez semblables alors que ces reptiles ne peuvent pas, par la nage, traverser l'Atlantique. Donc, ces zones étaient unies à l'époque de la Pangée. C'est alors ce qui explique que les continents africains et sud-américains étaient jadis unis selon la théorie d'Alfred Wegener. Réponds par vrai ou faux. Donc je commence par lire. La tectonique des plaques est une théorie qui décrit le globe terrestre. Les plaques sont de nature visqueuse. Visqueuse et anilésige. La chaîne de montagnes de l'Himalaya résulte de la divergence de deux plaques. يعني المجموعة الثلاثي الجبال ديال الهيمالايا فهما le produit ou le résultat ديال واحد التباعد ديال deux plaques. Les limites des plaques sont les mêmes que celles des continents. يعني الحدود ديال les plaques فهما الحدود ديال القارات. بحال مثلا قارة أفريقيا اللي إحنا عليها فهي la plaque ديال أفريقيا. مثلا قارة ديال أوروبا فهي بلاك ديال اوروبا. واش هادشي اللي شفنا في الوثيقه ديال الصفائح. لي فرونتيير دي بلاك سون دي زون تري سيسميك. يعني الحدود ديال الصفائح واش هما دي زون اللي فيهم زلازل. لو رابروشمون دو دو بلاك اوسيانيك بو انتريني لا ديسباريسيون دان اوسيان. يعني تقارب جوج ديال الصفائح محيطيه يقدر ينتج عليه اختفاء محيط. نخلي لكم مهلة للتفكير.
Alors, la tectonique des plaques est une théorie qui décrit le globe terrestre. Vrai ou faux? C'est vrai, bien sûr. Les plaques sont de nature visqueuse. C'est faux. Les plaques sont de nature solide et rigide. Donc, c'est faux. La chaîne de montagnes de l'Himalaya résulte de la divergence de deux plaques. C'est faux. Gnabli. Les zones de la divergence, c'est-à-dire les zones de l'écartement, les zones de tabaoud, mais qui couchent nous chou salasil de l'jibel. Les zones de convergence, les zones de rapprochement des plaques, qui connaît la formation de séries de montagnes. Du coup, la chaîne de montagnes de l'Himalaya résulte de la convergence et non pas de la divergence de deux plaques continentales. Alors, les limites des plaques sont les mêmes que celles des continents. Les limites des plaques tectoniques, فهما différents, elle a les limites des continents. C'est faux. Les frontières des plaques sont des zones très sismiques. C'est vrai. Le rapprochement de deux plaques océaniques peut entraîner la disparition d'un océan. C'est vrai. Ou bien le quiz, quand on a commencé le cours d'aujourd'hui de la théorie de la dérive des continents. J'espère que vous avez bien compris. Les endoshisou à lire les commentaires et je vous dis à la prochaine.